E Travel Counselors TREF Day, manera nan ta bisa na Hulandes, a bai hopi bon. Pa nos e tabata un momento kaminda nos por a reposishoná e direkshon kaminda ku Boneiru ke bai, pero tambe nos vishon pa ku turismo, pero tambe a update tur nos agensianan di biahe, den e kaso aki travel agentsnan i tour operatorsnan, riba e desaroyonan na Boneiru i tambe kon nan por kontribuí ku esaki. Pa nos tabata importante atrobe e grupo aki, e Travel Counselors, ta enfoká riba un merkado europeo, den e kaso aki hulandes, ku ta esnan ku ta gasta mas den e merkado ei. Nos bo ta mira tambe ku esnan tambe ku ta book tambe via di e agensia di biahenan aki ta esnan ku ta buska un eksperensia diferente for di loke ku bo a kustumbrá kuné, ku bo ta book via un tour operator normal òf for di un agensia di biahe ku no ta forma parti di e Travel Counselors Netwerk. I pa nos atrobe nos a mira basá riba e tipo di kliente ku e grupo aki ta atraé den Europa, esaki sigur ta fit den e direkshon kaminda ku Boneiru ke bai i ta p'esei Boneiru tambe a partisipá huntu ku nan den nan TREF Day i tambe kaminda ku nos por a presentá den diferente workshopnan individual di mas di 15 seshon, kaminda ku nos a duna un update riba Boneiru, kiko nos a para p'e, unda nos ke bai, pero tambe kiko nos tin di ofresé ku ta hasi nos diferente ku tur otro paisnan na mundu. Señor Presidente, ku nos para ke tur rato despues di COVID, tòg nos por bisa ku Boneiru a bira un di e pais òf islanan ku tòg ta lando base turista. Sigur, sigur. Nos ta kontentu pa ku e rekuperashon turístiko ku nos a mira for di e aña pasá yüli, kaminda nos a habri pa ambos merkado, Merka i tambe, ban bisa, Norte Amerika kompleto, pero tambe Hulanda. Nos ta mira kaba ku awor aki pa ku final di aña nos a sera ku sigur riba 70% di rekuperashon di loke tin promé ku COVID. Loke sí nos ta mirando, so tin hende bisa bo kiko, bo ta mira kaya ta mas yen ku normal. Loke sí nos ta mirando ta ku te ainda nos no a yega 100% di rekuperashon riba e kantidat di bishitantenan total, pero sí nos a mira e último lunanan aki, sigur e último 6 lunanan aki, nos a risibí mas bishitante pa luna kompará ku loke ta akustumbrá kuné den añanan anterior, ku ta indiká ora ei ku nos ta yega mas serka den e próksimo siman òf lunanan aki riba e rekuperashon 100% di loke ku e industria tabata tin promé ku COVID.